Deuteronomy bung 28 chang 15. Tua nunlou jeh a thilsoh ho. Nangin Pakai na Pathen thusei ugin na ngai hih a, tunia keiman nang ka thupeh, ama thupeh chengse le achonna dan jouse hi bol thei theina dinga na chih thei louva ahile, anoiya gaosapna chengse hi na lhun den ding, na chup hel thei ding ahi. Khopi sunga jong gaosapna chan ding, lou mun jenga jong gaosapna chan ding ahi. Na paipeh jong gaosap changa, na changbung goina jong gaosap chang ding ahi. Na cha na nao jong gaosap chang intin, na leiset ga jeng jong gaosap chang ding, na gancha jong pung thei louva, chule na kelngoi nou keh thei lou ding ahi. Na vailhun teng jongle gaosapna chana, na vaikon doh teng jongle gaosapna chan ding ahi. Pakai in nang chunga gaosapna jeng ahin lhahlut a, kisuhnoh phahna, lungdoina, ijakai na peh ding, nangin keima nei donda jeh a nangin na bol jouse chu na thilse boldoh ho jeh a hi na kisuhmang hel a, hetman lou hel a, manthahna mangse a na chunga hijat hi hung lhung ding ahi. Nangin na jot lut a nangma gam hisah ding na got nai. Gamsunga kho nangman na bah lam gam hel a kahsea Pakai in na chunga gemna hise na chensah ding ahi. Pakai in hihetna na lhunsah ding, khosih natna na tahsa a tipatna na veisah ding, tisat vala natna na natsah ding, chemjam a na thagam ding, nget le thing lung na lhun khumsah a, hijatpi hi nangman, nangma thah hel manga na dei le na dei jeng diu ahi. Na luchung lama van hi sum-eng hung suhdoh intin, chule na noi lama leiset hi thih hung suhdoh ding ahi. Pakai in na gamsunga gotwi ahung ju jong chu leivui, leinel di jeng ahisah ding, nangman suhmang hel mangsea vana kona hung lenglha jeng ding ahi. Na melmate angsunga jong vo jong Pakai in na melmate gal na lelsah ding, na melmate sat dinga nang lampi khat seh a na kitol ding ahin. Amaho masanga lampi sagi jena na hung jam cheh hel ding ahi. Jongle leiset lenggam jouse henga nangho timul kitho thona na hidoh ding ahi. Chule na mithi long tahsa jouse chu chunga leng vachaten kivahna anei uva, leiset a gamsa jousen kivahna anei diu ahi. Aneh teng ule ahoh dal a, ahoh jam ding, mihem khat a khat jeng cha jong beihel ding ahi. Pakai in Egypt gama uilutna chu nahin lhundensah ding, na khal a akhousah ding, thisan phula na natsah ding, na kibol dam thei lou helna dinga tithah na veisah ding ahi. Pakai in na mit suchon tin, na ngolsah ding, na lunggil asuhnoh phah den ding ahi. Hijeh a chu sun lai jenga jong nangma mit chu abuthim lah a kima banga na kimaile le ding ahin, ipi bol jongle chun na khantou thei lou hel ding ahi. Min nangma na bol genthei bep intin, min na chom gamgam jing ding, na kithopi ding, koimacha umlou ding ahitai. Na ji dinga numei jong na kihol ding ahivanga ama chu pasal dang khat in aluppi ding ahi. In jong na kisah ding ahi a, asunga na chen lou ding ahi. Lengpi lei jong na kibol ding ahivanga lengpi theiga na neh lou ding ahi. Nangma mitmu laitah a na bongchal mi na tha ding ahin, hijongle asa na neh khah lou hel ding ahi. Na maikoh tah a pumhat changsan a, na sanga na kilahpeh ding, nangma na kilepeh kit lou ding ahi, na kelngoi jong melmaten na kipehdoh ding ahin, nangma panhu ding la koimacha umlou hel ding ahi, na chapa jouse le na chanu jouse aboncha namdang mi kipedoh ding ahitan, nilhum lhumin na mitte nin amaho chu veve jing jongle chun na chuhdoh dih lou hel ding ahi. Nangman thahat a amaho huhdohna jouna vanthat na neilou ding ahi bouve, nangin na hetkhah lou hel nam khat chun na leiset gal in na cholman aboncha abah gam hel diu ahin, akingahna beihel a nangma le na kigoi goi jing ding ahi, chujongle na mit teni a na mu phah dinga, mong mong a hi ngol dei a na kidei mang hel ding ahi. Pakaiyin na khopbuh dung le na keng dunga duldoh cheh chut jinga na kipatsah ding ahin, na khotal juma pat a na luvung geiya chutia chu na nat ding ahitan, na dammo kit theilou hel ding, na damdoh kit theilou ding ahiye. Pakaiyin nang jon na chunga leng chang dinga atun na lengpa jong chu nangin jong na pu, na paten jong ahet khah lou hel nam mite hing khat a na hin puilut diu ahi. Hikoma chu nangman thing le sungga kisem Pathen lim kisem ho kin jing na gabol ding ahi. Hikoma Pakaiyin na puimang na ding mun mitin vaipi lah a chu timul kitho thona le thuchih a pang ding, seichal ding bep a na ga umdoh ding ahiye. Nangman lou lai a tu dinga muchi chivo tamtah na pu a na kivaidoh jing ding ahi vanga themcha bou na atdoh ding ahi bouve, ajeh chu khaokhopen abah agam ding ahitan, lengpi lei jong na bol bol a, aham jong na tu jol jing ding ahi vang le, ahi vanga la lengpi tui jong na don lou hel ding, a lengpi theiga jong na neh khah lou hel ding ahi. Ajeh chu lungin aneh gam ding ahi. Nangman na gamgi sung dimset a olive thing na nei ding ahi, ahinan ahinla, nangma tah a thao kinu louva na um ding ahi bouve. Ajeh chu nangma olive thing phung jouse kiphuh gam hel ding ahitai. Chapa tampi jong na hin nei ding ahinan, ahinla amaho hi nangma na chan khah lou hel ding ahi. Ajeh chu abonchauva suhchanga chesuh hel ding ahiuve. Na thingbuk phung jouse le na leiset ga aboncha, khaokhote chenna anei den jing diu ahiye. Na lah a hung khope mi chu nang sanga sangjo, kikhang sang cheh ding ahi, nangma vang na hung kum suh cheh ding ahi bouve. Aman ijakai a nangma na thilbat na peh ding, nangman thil imacha ama na hatsah jou ding ahi. Hitia hi nangman meiya na pan ding ahi, na pan ding, ama luchanga pang ding ahitai. Gaosapna hi chingpi hi na chunga hung lhung intin, na nung nung ahin del a, na phah jing jing ding, na kisuhmang hel masanga na jui ding ahi. Ijeh inem itile nangman Pakai na Pathen thusei ogin na ngaipon, ama na thupeh sa, ama thupeh chengse le achonna dan jouse nit din na gelpoi. Hiche gaosapna chengse hi nangma chunga melchihna le datmona umtah thil kidanga um a, chule na son na chilhah mite chunga jong atonsot geiya um den jing ding ahitai. Thilse hijat le nangma lungthim thanom tah le kipah thanom seuvin Pakai na Pathen kin na bol tapoi. Hijeh a chu nangman gilkel le dangchah thoh a ponsil bei le thil hijatpi ngaicha geuva hi Pakai in nangma doi dinga ahin sol ding na melmate kin na bol a sohna na toh ding ahi. Chujongle aman nang hi na manthah hel a, kahsea na tonga chaga thih namkol na pohsah ding ahi. Nangma dou ding Pakai in hetphah lou gama kona leiset mong langpeh a kona mihem nam hi ahin puilutpeh ding muvanlai banga ijo eu jala hung lenglut jing ding. Hiche nam mite chu nangin apao jong nahetpeh lou ding ahi. Hiche nam mite chu maingal tah ahiuvin upa jong ging chom dihlou, khangdong jong alungset chom lou ahiuve. Amaho hin na gancha noute akitha gam hel uva, na leiset ga jong abah gam hel diu ahin, na suhmang hel kahseuva abol diu ahiye. Hiche mite hin nang dinga chang themcha jong na khenpeh lou ding, lengpi tui jong thao tui jong na khenpeh lou ding, na gancha noute hihen lang na kelngoi noute hijongle amaho hin nangma na suhkang hel jongle, na suhkang hel masang seuva na dalhah lou diu ahi. Nangma kisonna tah a na nei na gamsung, na kholen dung jouse kulpi sang tahtah le kikaikhum jouse avoh lhuh suh kei kahseuva na umkhum den jing diu ahi. Hitobang hi Pakai na Pathen nangma na peh na gamsung khosung suh hel a, na kholen dung jouse a na umkhum khum jing diu ahi. Nangin na sung peng, na tahsa pengdoh, na chapate le na chatute jouse jong Pakai na Pathen in na pehsah ahivangin na melmaten na umkhum uva nangin na gimhe suh behseh teng uleh na kitha na neh ding ahi. Na lah a mi lungning pentah le pongphal pentah jong chun Apenpi asopi hihen, akiangkoipi ajinu hijongle naneh diu, an neh chungchanga ahin vetsah a, achate lah a athi nukhat penpen jong chu an neh kichupi jing ngam ahiye. Masanga chu chutobanga mihem chun hitobang akinaipi tah miho jing chu achate kitha aneh teng, a-it behseh jeh a kitha chu ahop lou hel ding ahi. Ijeh inem itile namelmaten na um sot behseh a nakholen sunga, nakholen dung sung dunga nakoi ahi jeh a chu imacha neilou nahitan, nagim nasaval jing jeh a ahitai. Numei lungneng pentah a kiseinu le lungnem, chungnunga kithangnu, alungneng behseh jeh a, lungnem val jeh a, akeng khotal jum jik cha jong tula chuhsah nom lou numei jong chu akiangkoipi ajipa le achapa le achanu jeng jong an neh a, akithangsetpi jing ding ahi. Hitobang numei hin cha ahin dou jou jou jongle akal kah a hung lenglha mong mong, anaobu a hung peng acha chu guhthim cha akineh jing ding ahi. Ijeh inem itile nakholen dung jousea namelmaten nasuhgim behseh jing a, na umkhum a neh ding le chah thil ima alhasam behseh phat a hitia hi um ding ahi bouve. Nangman hiche lekhabu kijih lut dan chua kisei jouse aboncha nabol theina dinga hiche nakichih thei louva, Pakai na Pathen mi loupi tah a kichat um tah chu nagin najabol lou ahile Pakai in nang chunga hihen, nason nachilhah mite chung hihen, gentheina khoh chungnung tah gentheina nasatah le beitih neilou, natna khoh tah le beitih lou hel a ahin polut ding ahi. Chujongle Egypt gam a nangin nahin jinsah natna jouse jong chu nachunga ahin lhutsah kit a, anatna jouse chu nangma nalhakang lou